Terranoa. Dae lunis sas letziones in foras. Tenent pagas classes e sa prèside de s'iscola Deffenu at pigadu una detzisione singulare. In s'Istitutu Tècnicu Deffenu de Terranoa sunt ammaniende una protesta meda singulare. Bi sunt pagas classes pro sos alunnos e sa prèside, Salvatrice Enrica Scuderi, at detzisu de àere sas letziones in foras, in sa pratza Martine Cossu, a in antis de s'iscola. Paritzas bortas dae s'iscola s'abiant pesadu abbolotu pro custa chistione, ma non est cambiadu nudda. Su segundu commissàriu de sa provìntzia de Tàtari, Perdu Carzedda, si piat sas responsabilidades de su chi est sutzedende, ma at nadu chi s'ente provintziale at atu su chi si podiat àere pro risòrvere sa chistione. An mandadu abisos pro chircare dominàrios de usare comente iscolas, pro èssere siguros chi totu sos alunnos ch'essent àpios, ma a custos abisos no at rispostu nemos. Sa Comuna 'e Terranoa at postu paris chin sa Regione Sarda duos milliones de euro pro crèschere s'Istitutu Deffenu. Sunt pro comintzare sos triballos in sa palestra e in s'auditorium ant postu s'impiantu nobu de riscaldamentu. In isetu de totu custos triballos, sos mastros, chi sunt de acordu chin sos babbos e chin sas mamas de sos alunnos, che piant sos bancos a fora pro àere sas letziones.